Hello loite ho, welcome back to another video. Tunin The Golden Arms film hi ana explain kit tau hite. Phat sotpi video semloun kana um in, hijongle nei hethem uvin. Ipi hile hiche channel dinga masapen hile like, share, subscribe hin bol in. Kipan taute. A movie kipat pat in Andy kiti pasal khat in thusim khat asei in ahi. Hiche thusim seina a pasal khat akimun ahi. Ama hin a inkhon sunga chun thingphung hi atun, ban neichan aphuh in, furniture abol in, bench hi, table hi, jat jat in atohdoh tan ahi. Hitia abol chun Andy hin kithopi ji ahin. Amani jong kitho thei lheh lhon in ahi. Ahinlah hiche laiya furniture a natongpa high school kai lai nungah melhoi tah, hiche gamsunga dinga amin kithang numei melhoi tah khat hi aumin ahi. Amanu hin kiletsah lheh jengin ahi. Ahinlah ama hi mi vaicha vetnom lou, chule sana le diamond kiti uva ngol mi khat chu ahitan ahi. Nikhat jong chu numeinun pasalpa koma chun achoh jou lou ding thil tampi asei tan ahile, pasalpa hi alunggim lheh jeng tan ahi. Ahinlah lunggim vang chun choh lou theilou ahi phat chun achoh tei din alha tan ahi. Hiti chun aman chon ahile, neilouna sasa chun numeinu chu akipa dan a chu asei jam tapon ahi. Nikhat Andy jong in a dammo jeh chun achen ahile, achedoh kah chun pasalpan thing aphuh a akithopi ding chun numeinu akou tan ahi. Ahinlah numeinun, kaloi ho toh kin khat a kache ding ahi, kigongdoh kahitai, atin ahile, pasalpan, sot ponte hung in e, ipi, atin ahile, numeinun jong, henge chutia sot lou ding lah khoh e, bol pai hite, ahung kigongdoh tan. Pasalpan thing chu aphuh phuh tan ahile, hiche lai numeinu kithopi in khao chu alui pan tan ahi. Hitia alui laitah chun khao a chun thing khat a-oh den tan ahi. Pasalpan jong thing phuh chu aphuh phuh in ahile, alhu tan ahi. Hitia alhu chu numeinun akai in ahi. Hiche mol oh den a chu a-oh phat chun akai lhu jou tapon, akaina langa ache tapon. Numeinu chu ajep pha den tan ahi. Numeinu khut langkhat jet langa ajep pha phat chun akiladoh thei mong mong tapon. Numeinun jong, neiladoh peh in atin apeng tan ahile, pasalpa in eikithopi thei ding koimacha aumpoi ti chu ahet phat chun, lungsetna sasa numeinu khut chu aheicha ahin tuh tanpeh tan ahi. Hinikho a kon chu numeinu hinkho chu 100 lah in 60% ho tobang hi kipana mong mong anei thei tapon ahi. Ama jong kigel sele in, kajipan jong eilungset taponte atin, hiti chun kitha ding jong lung agel tan. Nikhat jong shopping a thil choh a achena in chapang ni in akhut umlou chu ave lhon in ahile, akicha lhon in numeinu lhase cheh cheh tan ahi. Hitia lhase cheh cheh phat chun akigel se mong mong tan ahi. Ahinlah ajipan vang alungsetna ngailutna daipon, nikhat hi robot khut ahin choipeh in, numeinun ahoipoi atin adalha tan, pasalpa kigel khovah tan ahi. Ahinlah numeinu hung thodoh chun pasalpa hol in ahile, holmo in aga phei chen ahile, pasalpa natohna mun a chun computer a hitia steel khut, robot khut khat ana sem chu numeinun amu tan ahi. Ahinlah numeinu, hiti chun neilungsetna sunga hin hiche khut hi nati hilou ham, ati tan ahile, pasalpa jong akicha behseh in pon chu kikhun avang a chun ave tan ahi. Hitia ave laitah chun numeinu chun heichan kichoi in ahung lut tan. Pasalpa jong, hio, hio, nakhut hiche kisan na-ih nam, atin. Ape tan ahile numeinu chu apotdoh tan ahi. Pasalpa apotdoh tai tin hulsa lungpum chu ahung doh in ahile, thilhanu chu ahung in pasalpa chu alolchang tah a avat tanpeh in athi tan ahi. Hilai a thina hon a chun nupa hon in akituhto hon in, police hon jong case chu atan thei mong mong tapouvin ahi. Hiti chun thusim jong Andy chun ahin sei sei in, ban neichan kipat a kon athi chan asei ahitai. Amani nupa chu hiche lai thi a kon chun avui kom uvin ahile, numeinu lhagao chun lhankhuh a kon chun, kakhut hung ladoh hi koi koi ahidem tin, kakhut hi min ahung ladoh kit ham atin, hiti chun achang chang jengin, lhankhuh kisan a chun athi thei tapon ahi. Hiti chun Andy jong thusim chu asei in, tunia dinga film explain ibol nau chu hichan chun akichai tan ahi. Hello loite ho, welcome back. Ibol kahseuvin mangpha.